Halo guys, kami layang guys. Caliak ni guys. Bantuak barabek tukak baliak ya guys. Aniang lah ya. Ni lah tangguangnyo agak baliak guys. Firman, kaja lah lawan Ferry tu, putih. Habis apo, eh? Iya. Oh, udah, udah, udah. Yes. Beginilah aksi anak rantau. Putuih banang eh, kau ya, kanyo eh. Banang buleh eh, buak eh, neh. Bang Bea. Bagabek tukak. Bagabek tukak eh, neh. Masih. Dilangkuik di Bang Sandro ko. Lagian, lagian, lagian. Tu, tu badantang bunyi tu mah. Inilah kesibukan para perantau lockdown. Iko nak jaleh kamai, kamai lo. Kito nak. Lah malam lagi, guys. Pulang lagi, guys. Lai sarambiak lah sando dari bawah tu. Apo juo dah balapeh leh kawan tu. Caliak an banton dah bekonyo. Bekonyo pegang surang ni dah. Oi. Taserek mode tapinggang. Taserek tapinggang yo lo. Tah ma urang Pinandang. Oh, tasapar lah masuak. Oh. Lah urang bali panjek. Magrib, magrib, magrib. Yang layang mode tu, tamu, tagandah nah laju eh tu. Kuan jak leh. Tapinggang. Lagian, lagian. Taserek yo leh. Ha, ancak turun anak lalu. Taserek, ha. Bantuan pasti tatangkuik yo kiro ko. Kalau bantuan, kalau layang nak muah kat tali, yo mode tu sagian taraju eh, nyo taruih dapek doh. Apo puta-puta, eh. Inyo tu nak iko model yang angkat tali gitu lah. Angkat tali, model ko banangnyo. Dewa. Boleh kama angkat tali ko. Inyo lah maco, lah maco angkat tali. Disabuik ado sih, baa je ni. Tagak tali yo, yo. Langsuang tagak tali yo deh, deh. Nado loko.